YouTube-канал «Алимы Шамильского района» представляет. Эбел-эмен хвараб мехалъ чан къоялъ эзул ясаз чӀегӀер базе кколеб? Эбел-эмен хвани, яцаз чӀегӀер бала лъабго къоялъ, тӀокӀаб баларо. ЧӀегӀер байил абураб жо чӀегӀер, лахӀ чӀегӀер, гъедалъана форма ритӀи гуро. ЧӀегӀер бай абулеб жо ккола чияр бихьиназда рихьизе чӀечӀого рокъор рукӀиналда абула чӀегӀер бай. Лъабго къоялъ тӀаде гьечӀо. Рос хвараб мехалъ чӀужуялъе буго кидал? Ункъго моцӀги, ункъго моцӀги 10 къоялъ чӀегӀер базе тӀадаб буго. ЧӀегӀер бай ккола гьеб бакӀалдаги щиб? Росасе ине, нако бачинчӀого рахчун кьерун хварав росасул рокъор рукӀиналда абула гьебги. ГӀадамал гаргадизе гурин абун гӀолохъанал ясаз чӀегӀер балеб буго гӀицӀго рагӀукьа хӀинкъун. Гьедин рагӀукьа хӀинкъун хадур ругез чӀегӀер баялъ хварав чиясе зарал хайир букӀунищ? Хварав чиясе буго жо гуро, чӀегӀер байги, багӀар байги, чӀаго ругезе буго жо буго. Хварав чи ана, расчёт. Цинги нахъе ругел чагӀазе буго щиб? ХӀукму нахъе ругезе буго жо буго. ШаргӀалдаса бахъараб жо гьабуге, хвелалда хурхунги гьабуге, гӀадамазул рагӀи мацӀкӀалалдаса хӀинкъунги гьабуге. Гьабизе ккола Аллагьасдасан хӀинкъун, Аллагьасе гӀолон. Цинги ясаз базе гьечӀо чӀегӀер. Живго нилъеда ракӀалде ккола, чи хвараб мехалъ гъоб рукъалъул агьлуялъ руччабаз чӀегӀер бачӀунани, хварасул адаб тана абун. ГьечӀо гьениб адаб тей, шаргӀалдаса бахъараб жо гьаби ккола адаб тей. ШаргӀалдаса бахъараб жо гьабуге, нилъеца чӀегӀерал ретӀелги ретӀун, цинги вац хунил абун, эмен хунил абун, жиндир рос хун гьечӀелъул. Гьагъал ясал росабазда рокъор ругел ясал росабазеги рихун букӀаго, гъозеги бокьичӀого, гъозе бокьа-бокьаралъун бугеб ретӀелги ретӀичӀого, чӀегӀераб ретӀелги ретӀун гъодул гӀадин рукӀине бегьуларо. Росасул адаб тей буго гьеб. Рос хварай чӀужу, пожалуйста. Гьей гӀадан жиндирго лъималазул ургъелги гьабун, хварав росги ракӀалде щун, гъосе дугӀа-алхӀамги гьабун, чӀегӀерги бан йикӀине бегьула гьейха. ЧӀегӀер байил абулеб жоха, гъоб ункъо моцӀги 10 къо бан хадубги, лъималазул ургъел гьабулаго, рос хварай гӀадан йикӀин лъалеб гӀаламаталда йикӀине бегьула. Рос хварай чӀужу йиго гьай гӀадан абун, дандчӀвараб мехалъги, балагьараб мехалъги, чияр чиясда лъала, гъолъул адаб-хӀурматги гьабула, цинги гъолде, цинги лъади-рослъиялъул мацӀги бицунаро гӀадамаз. Цо гъодинаб гӀиллаялъ гӀоло бегьула рос хуниги гӀадан. Рос къваригӀун гьечӀеб мехалъ, росасде иргаги щун гьечӀеб мехалъ, бесдалазе адаб-хъатирги гьабун, гъозе юссуниги гӀадан, цинги цоги чияр росасдеги ун, жиндирго лъималазул тарбия, рукъ биххизабизе гъолъ бегьуларо. Росасде данде цинги лъималги рачунаро. Рос рос вуго, лъимал лъимал руго. Эбелалде тӀаде къотӀула лъималазул тарбия. Лъимал эбелалъ тезе бегьуларо рехун, чияр росасе гӀоло. Гьелъие гӀоло эбелалъе гьей рос хварай чӀужуялъе, лъималазе тарбияги гьабун, жиндирго чесги цӀунун йигей гӀаданалде радалги къасиги зодоса малаикас зиярат гьабулилан буго. Дагьаб макъи хирия жо гуро гьеб, лъималазе тарбияги кьун, жиндирго росасул ургъелги гьабун, рукъги цӀунун чӀужу чӀей.